بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Адэкӏэ къыпещэ щӏэныгъэлӏым Аллаху Тэхьэлам и сыфэтхэм теухуауэ тепсэлъыхьуи аятхэр къехь. Мыхэр псори къыщӏихьыр жытӏауэ щыта япэм щыгъуэ. Аллаху Тэхьэлам мыхэр зэриӏэр икӏи мыхьэнэи зэриӏэр, икӏи ар зыми зэремыщхьыр, зэрыхуэмыдэр, иӏэ пэтрэ ауэдэхэр хуэфащэ пэтрэ зыми зэрыхуэмыдэр. Иджыту къыжиӏэну аятхэм ещхь гуэрхэр блэкӏа, мыбыкӏэ къыхигъэщыну зыхуейр Аллаху Тэхьэлам зэрызэхих, зэрилъагъура. Абы ещхь гуэр блэкӏа, ауэ иджыту нэгъуэщӏ аят ар дыдэр къикӏыу къытрегъэзэжри жеӏэ. Аращи, Аллаху Тэхьэлам зэрызэхихыр, зэрилъагъур, ауэдэ сыфэт зэриӏэр. Япэрей аятыр Аль-Муджадалэ сурэм къыхихауэ къехь ипэрей аятыр. Фыкъеджам арат абы. Слышал Аллах слова той, которая препиралась с тобой о своем муже и жаловалась Аллаху. А Аллах слышал вашу беседу, ведь Аллах слышащий, видящий. Слышащий, видящий. Арат зыхуейр. Аятыр зэпкърыдох. Аллаху Тэхьэлам зэхиха жи, а къэкӏуауэ уэ къодауэм и псалъэр жери. Къэкӏуар хэт жыпӏэу щытмэ, цӏыхубз Хъэулэ бинт Салабэ жери, а цӏыхубзырат къэкӏуар бегъымбарым дей саллаллаху алейхи вассалам. Хъэулэ бинт Салабэ, Салабэ ипхъу Хъэулэ жиӏэурэ. Сытыт жиӏэ, зыхуейр сытыт? И щхьэгъусэм теухуауэ бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам къепсалъэурат, къедауэрат. И щхьэгъусэр хэт? И щхьэгъусэр Аус ибн Ас-Самит. Аус ибн Ас-Самит. Дэуэни псэлъэн хуей щӏэхъуар а и щхьэгъусэм зыгуэр къыжриӏат абы. Хьэрыпхэм адэ зэманыжьым хабзэжьу, хабзэ ӏейуэ яхэлъахэм щыщ псалъэ гуэр къыжриӏат. Сытыт къыжриӏар? Адыгэбзэкӏэ, адыгэбзэм къибгъэувэмэ, яни си анэр зэрызихьэрам хуэдэу узихьэрамщ жиӏэу жриӏат. Узищхьэгъусэ пэтрэ си анэ щхьэгъусэу къасшэ зэрымыхъунум хуэдэу уэрэкӏи узирихьэрэмщ, уэри апхуэдэу усщӏащ, жери. Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи уассаламым абы и псалъэр щызэхихым, сэ сызэригугъэмкӏэ хьэрэм, уэ абы хьэрэм ухуэхъуащ, жери жриӏа, хьэрэм ухуэхъуа. Яни убгъэдэс хъужыну. Ар пейгъэмбарым саллаллаху алейхи уассаламым а хабзэ щыӏам кърахыу щытам трищӏыхьурат. Ар тӏалакъыу къалъытэу щыта абы я зэманым, зэманыжьым щыгъуэ, игъэкӏыжын, игъэкӏыжын къикӏыу ябжу щыта абы. Арати, мо цӏыхубзым игъэкӏыжын псалъэ къыжьэдэкӏаӏым, абы жиӏэт, дауэ хьэрэм сызэрыхъуа? Итӏанэ мыр жиӏэт сэ си тхьэмыщкӏагъэри, си закъуагъэри, си гузэвэгъуэри Алыхь Тэхьэлам бгъэдызолъхьэ, жиӏэт. Мыри жиӏэт, сабий цӏыкӏу, сабий сиӏэщ сэ, жиӏэт. Сэ ар къысхуэну щытмэ, мэжэлӏэну жиӏэт ар. Яни сэ схуэпӏыну, зыхуей схухэгъэзэну. Си лӏым къыхуэзгъанэми кӏуэдынущ, жиӏэт ар. Яни абыи зыщӏыпӏэ хэутӏыпщхьауэ къигъэнэнущ, жиӏэт. Уафэмкӏэ и щхьэр иӏэтурэ, Я Алыхь, удейщ, зэсхьэлӏэр, си гузэвэгъуэр, си гукъеуэр, жиӏэурэ елъэӏут, жиӏэт. Мис ар Алыхьым, фызэрызэпсалъэр Алыхьым зэхихащ, зэхех. Аятым къыщокӏу зэхих, зэхех, жиӏэ, а фызэрызэпсалъэу фызэрызбгъэдэтар. Алыхьым сыт иӏысри зэхех, сыт иӏысри елъагъу. Инна Аллаха самиун басир. Яни макъыу щыӏэу хъуар зэхех, зэхэпх хъуну щыӏэу хъуар зэхех, плъагъу хъуну щыӏэу хъуар елъагъу. Е абы иужькӏэ къригъэха аят. Абы и цӏыхухъу, абы и щхьэгъусэм къыжриӏам и хэкӏыпӏэр мыращ, жери. Мис мыуэдэхэр игъэзащӏэу щытмэ, зэбгъэдэс хъунущ, жери къригъэха аят. Аиша радиаллаху анхам сытыт жиӏэр? А цӏыхубзымрэ бегъымбарымрэ саллаллаху алейхи уассаламрэ щызэпсалъэм, сэ зы блын фӏэкӏа ди зэхуакум дэмылъу, дэмыту, седаӏуэт, жи, абыи тэмэму зэхэсхтэкъым, жи, жаӏэр, схузэхэщӏыкӏтэкъым, жи. Ауэ Аллахь Тэхьэлам зэхихщ а цӏыхубзым и гукъеуэри аят къригъэхащ, жери, и гукъеуэр щхьэщихыну. Ар зы аят, Инна Аллаха самиун басир. Жиӏэрэ къыхыдогъэщ. Адэкӏэ журтхэм я псалъэ къехь Аллаху Тэхьэлам. Аллахьым зэхихащи, Аллахьыр факъырэщ, тхьэмыщкӏэщ, дэ дыкъулейщ жызыӏахэм я псалъэр. Ара фыкъеджэт? Слышал Аллах речи тех иудеев, которые говорили, ведь Аллах беден, а мы богаты. Зэуэду жаӏа. Жытӏат дэ журтхэм нэхъ нэхъыбэ дыдэу Аллахьым тегушхуэхэм щыщщ а тегушхуэу хуэмыфащэ хужызыӏэхэм ящыщщ. Ар абыхэм щӏыжаӏэн хуей щӏэхъуар сыт? Аллахь Тэхьэлам апхуэдэ аят къригъэхащ. Хэт Аллахьым щӏыхуэ езытынур, жери. Хэт Аллахьым щӏыхуэ ириту, бэгъуауэ къызэритыжынур, жиӏэу мис апхуэдэу къыхэщу аят къригъэхати, мис ар къагъэсэбэпурат абыхэм. Уа Мухьэммэд жаӏэрт, дауэ ар зэрыщытыр? Уи Тхьэр тхьэмыщкӏэ хъуауэ ара, жаӏэрт, езым къигъэщӏа пщылӏхэм къелъэӏужу. Щӏыхуэ къызэфт, жиӏэу. Абы иужькӏэ къригъэха Аллахь Тэхьэлам, зэхиха Аллахь Тэхьэлам абыхэм жаӏар, жери. Аятым аратэкъым дауэ къикӏыр. Абы къикӏри къагуроӏуэ абыхэм журтхэм, ауэ а къомым емыгупсысыф, зэзымыгъэзэхуэф цӏыхухэм я акъылыр хагъэзэрыхьынурат, диным шэч къыхурагъэхьыну хуейурат. Армыхъуамэ аятым Аллахь Тэхьэлам щӏыхуэ ептыпэну аракъым абы къригъэкӏыр, атӏэ ӏуэху фщӏэ, псапэ влэжь жиӏэура. Ар абы ещхьщ адрей аятыр, фыкъыздэӏэпыкъумэ, сынывдэӏэпыкъунщ, жиӏэ. Фыкъыздэӏэпыкъумэ, сынывдэӏэпыкъунщ, жиӏэ. Е сэ сщӏэрэ, сымаджэ сыхъуати, укъысщӏэупщӏакъым, жиӏэ. Зэ ар псори зэщхьщ. Псоми къыхэщыр ӏуэхуфӏ уигъэщӏынура, псапэ уигъэлэжьынура, Алыхь Тэхьэлэ къыпхуэныкъуэра. Дыгъуасэ махуэ жытӏатэкъэ, мы диным нэхъыбэ дыдэу зыхуриджам щыщ лэжьыгъэ, лэжьыгъэ, лэжьыгъэ улэжьэныр. Тӏэракӏэ, ещанэрэ аятыр, етӏуанэрейр дэнэ зыхэтыр? Аль-Имран. Аль-Имран. Ещанэр-щэ? Аз-Зухруф. Аз-Зухруф сурэм хэтщ мыуэду. أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون. Я гугъэра абыхэм дэ абыхэм я щэхури я нахуэри зэхэдмыхыу. Хьэуэ, зэхыдох жиӏэурэ ди лӏыкӏуэхэми ятхри къабгъэдэтщ жери. Лӏо жиӏэ урысыбзэкӏэ. Или думают они, что мы не слушаем их тайны и переговоры. Да, мы слышим, и посланцы наши у них записывают. طيب. А къыхощ, а аятым къыхощ дауикӏ. Зэхыдох. Зэхыдох, жиӏэр, щэхур зэхыдох, цӏыхуитӏ зэбгъэдэтӏысхьауэ зэрызэпсалъэри, зыр зым зэреӏущащэри, ари зэхыдох. Абы ищӏыӏужкӏэ ди лӏыкӏуэхэми ятх, атӏэ зэхэтхыр, жери. Ар жытӏэу ирехъу, ар жаӏэу ирехъу, ар ялэжьу ирехъу, псори зэхыдох. А лӏыкӏуэмкӏэ къыхигъэщыну зыхуейр Алыхь Тэхьэлэм щыхьэтхэр нэхъыбэ ищӏурэ Алыхь Тэхьэлэм къемэт махуэм хьэуэ сщӏаӏым, хьэуэ жысӏаӏым, жызыӏэм мис ятха, мис ялъэгъуащ къыжриӏэу. Сэ сщӏэм, сэ зыхэсщӏыкӏым и мызакъуэу мис моди зытха щыӏэщ жиӏэу нэхъыбэ ищӏынущ. Тӏэракӏэ. Дэнэ зыхэтыр еплӏанэ аятыр? Таха сурэм Иннани ма'акума асмa'у ва ара. Сэ фэйтӏум срывигъусэщ, зэхызох икӏи солъагъу. Лӏо жиӏэ. Не бойтесь, Муса и Харун, я с вами слушаю и вижу. Ара, ар Таха сурэм хэтщ. Зыкъызыхуигъазэр Муса алейхиссаламымрэ Харун алейхиссаламымрэ зэкъуэшитӏым закъыхуегъазэ. Ахэр Фирхьэун и деж щиутӏыпщым, Фирхьэун дей фыкӏуэ фепсалъэ, фыущий, къыхуевджэ, жиӏэу щыжаӏэм, Фирхьэун яцӏыхут дауикӏ а зэкъуэшитӏым. Уеблэмэ Мусэ абы и дей къыщыхъуат, абы ищӏэри хузэфӏэкӏынури нэгъуэщӏынури ищӏэт. Арат апхуэдэу жэуап щӏратар Алыхь Тэхьэлэм дошынэ дыкӏуэну, зыгуэркӏэ, зыгуэр къыдищӏэнкӏэ, жари. Ади фымышынэ фыкӏуэ, сэ срывигъусэ, зэхызох, солъагъу, абы къыщекӏуэкӏыр, жери. Яни сэра ар къэзыгъэщӏар, абы къипсэлъынури икӏи абы и гум къэкӏри нэгъуэщӏри сэ си ӏэмыщӏэм илъщ, жиӏэурэ сэ зыри сӏэщӏэкӏым. Зэхызох, солъагъу, зэхызох фи псалъэри, фи бийм и псалъэри икӏи Фирхьэуным и псалъэри. Солъагъу фэ фыздэщыт щӏыпӏэри, абы ар здэщыт щӏыпӏэри, абы къыщекӏуэкӏыр икӏи. Абыкӏэ тригъэурэ, тригъэгушхурэ а зэкъуэшитӏыр сэ щыслъагъукӏэ, сэ щызэхэсхкӏэ, фыкӏуэ, фымышынэ, къыжриӏэ хуэдэурэ. Итӏанэ сывигъусэщ, жиӏэм дежым деж къыхэдгъэщыну дызыхуейр. Дауэ Алыхь Тэхьэлэ цӏыхум зэригъусэр? Езыр къыбгъэдэтура? Езы дыдэр? Хьэмэрэ дауэ къызэрыбгурыӏуэнур? Алыхь Тэхьэлэм зэригъусэр цӏыхум цӏыхум е къигъэщӏам зэригъусэр тӏууэ зэхадз щӏэныгъэлӏхэм. Зыр маийэ хасса жаӏэ, маийэ хасса, яни цӏыху хэхахэм я къазэригъусэр. Адрейр маийэ аммэ, цӏыху псоми къазэригъусэр. А етӏуанэмкӏэ къыщӏэддзэнщи, маийэ аммэ жиӏэмэ, псоми къазэригъусэр ещӏэ, ящӏэр, жиӏэура. Къещӏэхэ, жиӏэура. Къекӏуэкӏыр ещӏэ, и щӏэныгъэр хунос, жиӏэура. Ауэ мыдрей маийэ хасэр а езым фӏыуэ къилъэгъуа цӏыхухэр, а цӏыху хэӏэтыкӏахэр Къазэрыригъусэр дауэдэу жыпӏэу щытмэ, я ӏуэхур къадиӏыгъ, къадоӏэпыкъу, я ӏуэхур егъэкӏуатэ. Мис ауэдэу къызэрыбгурыӏуэнур. Армырамэ езыр къабгъурытура, ар ухуэсакъын хуей абы. Суфийхэм езыгъэлейхэм яхэтщ, суфийхэм щыщу езыгъэлейхэм Алыхьыр цӏыхум хэтщ, дэн дей щыӏэщ, жаӏэу мис ауэдэу абы нагъэсауэ я псалъэ. Адэкӏэ иджыри зы аят Икъра сурэм хэтщ. Алам ялам би анна Аллаха яра. Ищӏэ абы Алыхьым зэрилъагъур, жери. Ищӏэ абы Алыхьым зэрилъагъур. Къеджэт? Разве не знал он, что Аллах видит? Хэт зи гугъу ищӏыр? Абу Джахл зи гугъу ищӏыр. Абу Джахл бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам къешхыдауэ щыта, мыбдей нэмэз щумыщӏ, жери, Каабэм и дей. Нэмэз пщӏыу пхуэздэнукъым, жери. Абу Джахл пцӏыхурэ? Абу Джахл щыӏэ, итӏанэ Абу Лэхьэби щыӏэ. Тӏури зы ара хьэмэрэ зырыз? Зырыз. Абу Джахлыр ар абы и цӏапэр Амр ибн Хишам. Амр ибн Хишам. Абы езым зэреджэу щытар Абул Хьэкэмт. Абул Хьэкэм. Ани губзыгъэ ӏуэхур зэхэзыгъэкӏыф жиӏэу мис ауэдэу, ауэдэу еджэу щыта. Ауэ иужькӏэ диныр къеха иужькӏэ ауэдизкӏэ къебийт муслъымэнхэми, муслъымэнхэм Абу Джахл фӏащауэ щыта. Араӏым уэ пхуэфащэр, Абу Джахл уэ пхуэфащэр. Джахл жиӏэм щӏэныгъэншагъэ жиӏэурэ, щӏэныгъэншагъэм ядэ жиӏэурэ муслъымэнхэм фӏащауэра. Ар, ар зы цӏыхущ, Амр ибн Хишам жери. Нэгъуэщӏ зыри щыӏэ Абу Лэхьэб жери. Ари ауэдэ дыдэу бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам къебийуэ щыта. Ауэ ар бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам и адэкъуэшу щыта. И адэкъуэш. Абдул Мутталиб и къуэхэм ящыщ зыуэ щыта Абу Лэхьэб. И цӏапэр Абдул Узза. Абдул Узза. Айтӏу зэхэзыгъэгъуащэ щыӏэ, аращ жысӏэр. Абдул Узза. Абу Лэхьэб япэм и цӏэу щытар зэреджэу. И цӏэр Абдул Узза, ауэ зэреджэу щытар Абу Утбэ. Абу Утбэ. Абу Лэхьэб щӏыфӏащар жаӏэ. Лэхьэб жиӏэмэ, мафӏэ бзий жиӏэурэ и нэкӏур хужь жаӏэ хуабжьу. Хужьыбзэри абы щхьэкӏэ яни мафӏэм ирагъэщхьу Абу Лэхьэб фӏаща жаӏэ. Тэмэм. Ар бегъымбарым саллаллаху алейхи уэсэлэм и адэкъуэшхэм ящыщ зыуэ щыта къебийхэм, и адэкъуэш пэтрэ къебийуэ. Тӏэйб. Адэкӏэ, иджыри зы аят дэнэ зыхэтыр? Аш-Шура. Къеджэт. Который видит тебя, когда ты встаешь на молитву, и видит, как ты обращаешься среди поклоняющихся, ведь он слышащий, знающий. Тӏэйб, укъелъагъу, жи абы уэ, уи закъуэ нэмэз щыпщӏым и дей. Укъелъагъу абы уэ, уи закъуэ нэмэз щыпщӏым и дей. Ауэдэуи уимызакъуэу гупым ухэту щыпщӏым и дей укъещӏэ. Рукуум укӏуауэ, сэждэм укӏуауэ, ущыту нэмэз щыпщӏым и дей укъещӏэ, укъелъагъу. Иннаху хуа ссамиу алим, жери адэкӏэ къыпегъэувэж, абы псори зэхех, псори ещӏэ, жери. Ар бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам и закъуэкъым, ар дэтхэнэ цӏыхуми икӏи къепсалъэ хуэдэра. Укъещӏэ Аллахь Тэхьэлам и пащхьэм уиувауэ щытмэ, къоплъ. Уи закъуэми, гупым уахэту щытми. Ар а ихьсаным теухуа хьэдисыр. Ихьсаным дауэ дыкъызэрыкӏуэр? Аллахь Тэхьэлам плъагъу хуэдэу хуопщылӏ жиӏэр. Уэ умылъагъуми, езым укъелъагъу. Мис ар дэтхэнэ зыми зыхищӏэу Аллахь Тэхьэлам и пащхьэм иувэу щытмэ, мис итӏанэ нэмэзри нэмэз щыхъур икӏи абы къыхихыну мыхьэнэри къыщыхихыр икӏи. Иужь дыдэу зы аят, иджыри зы аят къехьри, лӏо жиӏэр. Скажи им, действуйте, и увидит ваши дела Аллах и посланник его, и верующие. Тӏэйб, бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам зыкъыхуигъазэри, жыӏэ, жи, абыхэм яжеӏэ. Иӏэ, флэжь. Абыхэм жиӏэр мунафикъхьэра мыбдежым дей. Иӏэ, влэжьыну влэжь. Фызыхуейр фщӏэж. А мыхъумыщӏагъэ фхэлъым адэкӏи пыфщэ, хэвгъахъуэ. Аллахьым къилъагъуну жиӏэура? Аллахьым елъагъу. А фэ влэжьри елъагъу. Ар бегъымбарми илъагъуну, ар муӏминхэми ялъагъунущ. Мыбдежым дей влэжь жиӏэу унафэ къахуищӏ щхьэкӏэ, яригъэлэжьыпэну къахуигъэдахэу ара? Атӏэ сыт къигъэшыну ара? Е влэжь флъагъун абы кърикӏуэм жиӏэура? Ауэдэу къокӏуэ Къурӏэным аят ӏэджи. Псалъэм папщӏэкӏэ, зыхуейм и фӏэщ ирырехъу, зыхуейм и фӏэщ иремыхъу жиӏэу. Зыхуейм и фӏэщ ирырехъу, зыхуейм и фӏэщ иремыхъу жиӏэу. Абы къикӏыр Аллахь Тэхьэлам ухуегъадэ пэж дыдэу узыхуейр къыхэх, ауэ жэуап зэрыпхьыжынуми зыхуэгъэхьэзыр жиӏэура. Е сэ сщӏэрэ хьэдисым сыт жиӏэр? Умыукӏытэмэ узыхуейр щӏэ, жиӏэ хьэдис. Абы икӏи ауэдэ къабзэу узэрегупсысынур. Узыхуейр пщӏэну ухуитура, атӏэ жэуапым зыхуэгъэхьэзыр жиӏэу къыбжиӏэура. Мыбдежым дей Аллахь Тэхьэлам къищӏэнущ, фэ влэжьыр жиӏэр щӏэмодэ зэпкърызыха щыӏэ. Ани Аллахь Тэхьэлам дунягъэкӏэ. Къаригъэщӏэну цӏыхухэм жиӏэу а пэблэжьым. Ар муслъымэнхэм нэхъ теухуауэ уеплъу щытмэ, хьэдис гуэр щыӏэ, цӏыхум унэм зыщӏиубыдэжрэ бжэхэри къигъэбыдэу нэгъуэщӏу нэмэз ищӏамэ, ӏуэхуфӏ илэжьами, Алыхь Тэхьэлам ар цӏыхухэм къаригъэщӏэнут жери. Къаригъэщӏэнут. Тэмэм, Алыхьым къилъэгъуар модрейхэм къаригъэщӏауэ. Икӏи ара зэрыщытыр? Цӏыхум пэж дыдэу и гум Алыхьыр илъу, къабзэу зыгуэр щищӏам и дей, езыр хуэмей пэтрэ къащӏэ цӏыхухэм. Гу къылъатэ, нэхъ гулъытэ къыхуащӏу мэхъу, абы щытмэ Алыхь Тэхьэлам и гур ауэдэу ещӏ. Абы и гур нэхъ лантӏэ ещӏ цӏыхухэм я гур абы теухуауэ. Сытми мы аятхэмкӏэ къыхигъэщыну зыхуейр Алыхь Тэхьэлам зэрызэхихыр, Алыхь Тэхьэлам зэрилъагъур. Пэж дыдэу зэрызэхихыр, пэж дыдэу зэрилъагъур. Ари дауэдэу зэрызэхихыр, дауэдэу зэрилъагъур? Езым къызэрезэгъым хуэдэу, зыми емыщхьу, зыми хуэмыдэу. Мыбы зэхех, мыбы елъагъу. Хужыпӏамэ, пэж дыдэу зэхихыурэ, армырамэ, зэхэзымыхыфым, зымылъагъуфым зэхех, елъагъу хужаӏэ. Псалъэм папщӏэкӏэ, бгым зэхех жаӏэ бгым щхьэкӏэ. Мывэм зэхех жаӏэ. Атӏэ мыбдежым дей зэхех. Жиӏэу Алыхь Тэхьэлам щхьэ щыжиӏакӏэ, пэж дыдэу зэхихрэ?